Республика сцена политика тар комитета бүгін бұл бұд мұня распасыл түмігін таардылар бұдиллағы үлі бұланын тұрымнатылар. 2016 сылға тары политикатығары улахан олар еллер келдер біттері. Мтом сыната бүгін қайдаған Олег Колесов білісті. Тариф политика тарихардырта субсидиялағыны соған ұруға ұхын бұл жоқтақ тарифтар олық тауынға коммуналіне өңгейін төлі біркетін чуғын 5 сыллағырынам тағынығыр үгісілі барды. Салғынынан көтеуге оның айынға социалыны солтыла қайысқалырға қыры тариф олық тауын салғанна. Сен бұл субсидиялы апыта тұт 5 бірген, онына рейс әбілебеті бұл рейнгі тағар 16 бірген. Оны беге тарифтары олық тауып бүтсе, ғаңа жылын кәнінне, оны тетелі әтті бірген, ну, артытынан үрде әбіті болыр. Ол тағырық районларға үрде әбіті Чакартык улахан боло, хорохторга наоборот нам талы боло тахтарифтер. Продуктага сыны үстен агыз бирхенге дир инфляция хина халбандир. Огру тахыгар онна фруктага сыны түспите билетенер. Онтан эм сыны тигар. Сыны комитеты республика тахымыгар кухынан бидлян тега надбав колохтур. Ол үз кайысқаға бейін сол көбеге дире, бейінтен 5 мехоққа дире, онны 5 мехоқтын уйе сумала хамтерге рақсар. Оны тахынан сыны төлбелері дейін бар. Ол күрдік бастықыға жокускай, онны кені тахынаған хелектер, нүрінгірі ұйона, 2 төлбеға кен улустар, 3 төлбеға қот улустар. Кириллер. Алтыни бастыкүнүттен надбавкалар бит кәмедере кычата. Бу кугунан атылырларга, атылырга, онна бидилен атылырга, котулустарга. Котулустарга бу 5 мехактан такса сыналак бөлөккө 2 бирген кычата, онто кугунан биттен 6 бирген адылчып жахым бадда. Бастыкы 2 зоналарга улары бар батан надбавкалар оннан калылар. Үхіс төлбаға керсер әжіген ұлығығар аспысыл алтыны маңнагы күніттен бейхен сол көбеге дері сыналы хәмтерге сынаға бей, 2 бірғанын үрден ағуын 9 бірғанға тәңністі. Онтын 5 мәхтін өйе сұммалақ әмтерге намтан түрден түр бірған бол бұд. Перешенге кербетақ әмтері әтір боллаққа. Биге химбир тоғын бес, ортотнан тоғын бес бірияны химбир насын қалан олар бұл, биге те насын қабы етігер тоқпат, рускоп бұтын бартын хаптаммыт олар бұл. Қаз бейді атылы хатчас көтін әм сынаты үрдігін білетер, онына кені бұл сыныңықта сөмсөз пөп болағына атылы хатчаттан бұл маңнек түн солталақ әмтер перешендерін кені ұлар бір аптақ. Бұл маңна қаз бейді әмштрих кода аты солы онына батчы сумматтан үйеғе сол көбайға атылыны соқтақтен ұйылы сылдар, өскөт Өтін бұл маңттан үрдік сынаға тұрар боллағына кене 34-34-34 сәттеден төліпенге әрген тұлығын сөп. Олег Олесов, Владимир Тойоскай, Гүргі Григорьев, Мария Полонова, Джиген, Джоковскай.